Congress in the year 2014. Features of the first World Hindu Congress. The theme envisioned is the Hindu principle of Sangachadvam Samvadadvam, which means step together, express together. With the guiding principle and as our inspiration, there will be several conferences held during the Congress. Hindu Youth Conference, conducted by the Hindu Students and Youth Network with the theme of harnessing the dynamic spirit and energy of Hindu youth by shaping the next generation of leaders of the Hindu resurgence. Hindu Economic Conference, conducted by the World Hindu Economic Forum with the theme of shaping the world economy along with making Hindu society prosperous so that it can decisively influence the world economy. Hindu Political Conference, conducted by the World Hindu Democratic Forum with the theme of encouraging Hindus to ascend to the highest levels of the political process. Hindu Educational Conference, conducted by the Hindu Education Board with the theme that education will be instrumental for the Hindu reawakening and revival. The conference will bring together the top experts and experienced officials in the field of education who can pool their expertise and experience to develop strategies to provide quality and well-rounded education to all members of the Hindu society. Hindu Organizational Conference, conducted by the Hindu Organizations, Temples and Associations Forum, the HOTA Forum, with the guiding theme of Sanghe Shakti Kaliyuge. Organization is strength. The primary goal is to provide a platform for the Hindu organizations, associations and institutions that are nobly working to serve Hindu society in their individual capacities. Hindu Women Conference, conducted by Hindu Women Forum, inspired by the theme of increasing the role of women in the Hindu Renaissance. The conference aims to come up with strategies of how Hindu women can be at the forefront of the Hindu Renaissance and resurgence. Hindu Media Conference, conducted by the Hindu Media Forum, guided by the theme of establishing a robust Hindu presence in all forms of the media. A satirical quote from the James Bond movie Tomorrow Never Dies sets the tone of the new world order. The power-hungry villain in the movie, Elliot Carver, who was a media mogul bent upon world domination, said that Caesar had his legions, Napoleon had his armies. I have my divisions, TV, news, magazines, and by midnight tonight, I'll have reached and influenced more people than anybody in the history of this planet, save God himself. Delegates should be committed to working for the Hindu resurgence. Delegates should be from the ranks of activists, academicians, industrialists, businessmen, parliamentarians, legislators, media personalities, leaders and representatives of various Hindu organizations and institutions. While the first World Hindu Congress will be primarily organized by the World Hindu Foundation, all Hindu organizations, associations and institutions are encouraged to participate and are most welcome
to become partners in making this event a great success. For the past thousands of years, the Hindu society has sustained itself due to the previous efforts of generations of Hindus in creating a great surplus of wealth. From the 1st century Common Era onwards, economic historians have surmised that Hindu civilization produced 35% of the world's GDP, thus making it the number one economic power in the world. From the 15th to the 18th century, during the colonial period, Hindu civilization lost all of its means of production, trade, commerce, which led to the complete destruction of the economic progress of the Hindu civilization. The global Hindu population is more than 1 billion strong, consisting of approximately 1/6 of the world population. The conference will bring together disparate financially successful elements within the Hindu society together, such as traders, bankers, technocrats, investors, industrialists, businessmen, economists, and professionals, so that each group of Hindus can share their business knowledge, experience, and expertise with their fellow Hindus, so that they too can learn about how to generate surplus wealth. Individual Hindus have been able to take advantage of the more open economic marketplace. Impressive performance of Hindus on an individual basis has not translated to Hindu society on the whole. Therefore, one of the primary goals of this conference is to provide a platform for this expertise and experience to be shared with a wide group of Hindus. Bringing financially successful Hindus together under one banner will lead to greater economic cooperation between Hindu entrepreneurs and creating the conditions necessary for the generation of surplus wealth. Success breeds success is the mantra. Financially successful people are some of the most intelligent and bright people, especially those who have created their own wealth. Conference aims to further utilize the intelligence of these successful entrepreneurs to be used not only to create new wealth, but also to share their experience and expertise to help new generations of budding Hindu entrepreneurs. Guest Dr. Arvind Rao and Sri M.B. Prasad ji, brothers and sisters. As you have seen in the multimedia that there are many mantras with profound meaning in our scriptures, but there is only one mantra to be successful: step together, express together, and succeed together. As we have seen in the past that when any business or community faces organized challenges, we cannot fight individually. When challenges arise, then we need to face it in an organized way. Therefore, we have World Hindu Economic Forum. We started our journey from Hong Kong in July 2012. And today, after 1.5 years, we proudly stand before you in Hyderabad after successfully covering 7 regions out of the 8 regions and organizing 4 regional forums across the globe. Swamiji, a remote is there. Okay. Before I show you these presentations, मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा इकोनॉमिक फोरम के बारे में. When somebody approached me to contact Swamiji regarding this WHEF, World Hindu Economic Forum, I am in short we tell it WHEF, World Hindu Economic Forum. I thought Swamiji and economic forums, how it is possible? Because when Swamiji, any Swamiji and कथाकार comes टन वाली बात हम लोग करते रहते हैं, पूजा पाठ की बात करते हैं, कथा की बात करते हैं. मैंने बोला मैं नहीं जाऊंगा.
but मैंने सोचा एक बार मिल लेता हूँ. When we met Swami ji, you will see when we will speak, मैं little bit, I know very little bit about all these things. Swami ji will explain you everything. जब मैं मिला स्वामी जी से, आप हिंदी भी समझ सकते हैं ना थोड़ी बहुत, मैं आई एम कंफर्टेबल इन हिंदी, तो समझ सकते हैं ना हिंदी के अंदर में. तो मैं जब स्वामी जी से मिला तो मेरे को लगा कि जो काम बहुत साल पहले हमें करना चाहिए था वो स्वामी जी अभी करने जा रहे हैं. और पूरे देश के अंदर में और पूरी दुनिया में 20 कंट्रीज के अंदर में हम लोग गए. वी विजिटेड अराउंड 20 कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड, और भारत में भी. एंड आई विल से यू वन थिंग, व्हेन वी से भारत वी नेवर से इंडिया. वी शुड माइंड इट कि भारत हमें शब्द क्यों स्वामी जी बोलते हैं वो आपको बताएंगे, क्योंकि इसके द्वारा हम अपने कल्चर, ट्रेडिशन, संस्कृति के साथ में जुड़ते हैं. हम भारत में भी पूरे सभी जगह गए, रोड शोज किया, और 20 कंट्रीज में हमने जब विजिट किया तो वी स्टार्टेड आवर जर्नी फ्रॉम हांगकांग. ए कॉन्फ्रेंस वाज ऑर्गेनाइज्ड देयर. I will show you some presentation here. We organized first of all our Hong Kong conference. Europe. No, but before that we organized, Swamiji, our Europe region conference is there. In Europe, in London Chamber of Commerce, a regional conference of Europe was organized there. Subhash Thakrar, he is the president of London Chamber of Commerce. He organized in a very big way. More than 100 delegates participated there, and it was a big show in Europe. Then again, we organized another regional conference, Southeast Asia in Kuala Lumpur. Next, you see some glimpses of that Kuala Lumpur conference. The next conference was organized in North America, Dallas. The third WHF Regional Forum for North America took place at Southern USA Financial Hub, Dallas, Texas on April 28, 2013. It was the first forum of its kind in North America where Hindu entrepreneurs across business domains came together at one platform to network, share, and collaborate. Among the speakers were prominent businessmen and professionals Shri Shashi Kejriwal, Nitin Anand, Dayakar Pushkur, Dr. Prakash Rao, Rahul Chandra, and Swami Vigyanand ji. The next conference was organized in Pacific region. In the Pacific region, the fourth WHF Regional Forum for Pacific, Australia, New Zealand, Fiji, and Oceania was organized in Fiji on Saturday, 4th May 2013, with the theme Making the South Pacific Community Prosperous. The forum was inaugurated by Dr. Neil Sharma, Minister, Government of Fiji, and was attended by very leading businessmen from the region. The key speakers included Sri Vinod Kumar, Bharat's High Commissioner to Fiji, the Vice Chancellor of Fiji National University, Dr. Ganesh Chand, Chairperson of Fiji Commerce Commission, Dr. Mahendra Reddy, Oceania Development Network and Professor Economics at the University of South Pacific, Professor Biman Prasad, Noel Lal from Australia, Vinod Kumar, WHF Steering Committee member from New Zealand, Professor Guna Magesan from Fiji, Shri Jay Dayal, WHF Steering Committee members organized the forum very well. You will see the little bit news channels, just one clipping. The forum was received very well by the national media channel. Here is a clipping from a news channel. With a rich heritage of entrepreneurship and mathematical history, the stereotyping that those of Indian and Chinese descent are good with their money and their businesses is one that is well known the world over. So it comes as no surprise that the World Hindu Economic Forum chose Fiji to be the host of its regional meet, judging that most, if not all, our local businesses here and in the region is owned by those of Indo-Fijian genealogy. For us Hindus, we give whatever we want as dhan. We Hindus believe that Vidya Dhan is supreme to of all. Unfortunately, there is no quantification. Now, you see, reaching out to the zones, Swami Vigyanand ji and our team,
made an exceptional effort to reach out of the other zones of the world in Southeast in East India, East Asia. In Southeast and East Asia, we visited Indonesia, and in South Asia, we visited Sri Lanka also. American and Caribbean countries. We covered Canada in North American region and visited Guyana, Suriname, Trinidad and Tobago in the Caribbean region. We met with the President of Guyana, His Highness Dr. Ramotar, who welcomed the initiative of WHEF. In Suriname and Trinidad and Tobago, we met with many ministers and prominent businessmen. In Pacific region, we went to New Zealand, and in South Asia, we visited Nepal. Dr. Gautam Sen traveled to New Zealand and Nepal with Swamiji. In all these countries, we met with a group of leading businessmen and professionals and delivered lectures on strengthening Hindu economy and role of WHEF. It is due to Swami Vijnanand's effort that WHEF could build context and establish a strong foothold all across the globe. So I would request everybody to give him a big hand. Our 2013 conference was organized in Bangkok. It was attended by more than 520 delegates. पूरे 20 कंट्री से 520 डेलीगेट्स ने इस बैंकॉक कॉन्फ्रेंस के अंदर में पार्टिसिपेट किया. इट वाज ए वेरी बिग शो. हमारी हांगकांग कॉन्फ्रेंस के अंदर में हमारे डेलीगेट्स की संख्या थी 250, जिसमें 16 कंट्री के रिप्रेजेंटेटिव आए थे. इन बैंकॉक कॉन्फ्रेंस के अंदर में 2013 के अंदर में हमारे डेलीगेट्स की संख्या थी 520, जिसमें 20 कंट्रीज का रिप्रेजेंटेशन था. 9 सेशंस थे. मोर देन 41 प्रोमिनेंट स्पीकर्स इस कॉन्फ्रेंस के अंदर में पार्टिसिपेट किए. बैंकॉक कॉन्फ्रेंस में वी हैव डिसाइडेड टू ऑर्गेनाइज आवर फर्स्ट हिंदू कांग्रेस एंड थर्ड इंटरनेशनल WHEF in Delhi, New Delhi. That is going to be organized on 21st, 22nd and 23rd November at Delhi in Hotel Ashoka at Chanakyapuri. Now we are forming regional forums in different parts of Bharat. हम पूरे देश के अंदर में भी 20 से अधिक जगह ये कॉन्फ्रेंसेज और सेमिनार ऑर्गेनाइज कर रहे हैं. दिल्ली की मीटिंग हमारी हो गई. कलकत्ता में बहुत बड़ी मीटिंग हमने ऑर्गेनाइज की. कल चेन्नई के अंदर में हम मीटिंग करके आए हैं. आज यहाँ पर हमारी ये मीटिंग रीजनल फोरम की मीटिंग यहाँ पर हो रही है. 2 मार्च को हमारी मीटिंग मुंबई के अंदर में होने जा रही है. हम चाहते हैं कि देश के जितने बड़े ट्रेडर्स हैं, बिजनेसमैन हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, टेक्नोक्रेट्स हैं, प्रोफेशनल्स हैं, एजुकेशन के फील्ड में जो लोग काम कर रहे हैं, यूथ है, वुमेन्स है, वो हमारे साथ जुड़े. क्योंकि एक बात हमेशा स्वामी जी कहते हैं कि पीपल टॉक अबाउट प्रॉब्लम्स बट स्वामी जी टॉक अबाउट सॉल्यूशंस. दिस थिंग्स इन्फ्लुएंस अस. इकोनॉमिक हमारे जीवन को प्रभावित करती है, एजुकेशन करता है, यूथ एंड वुमेन्स, इनका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल हमारी सोसाइटीज के अंदर में है. और आपको मैं विश्वास दिला सकता हूं कि जिस प्रकार से पिछले 3 साल में स्वामी जी और स्वामी जी की टीम ने काम किया है, ये आने वाले 10 साल के अंदर में ये इकोनॉमिक फोरम, यू टॉक अबाउट द वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम डावोस के अंदर में जो ऑर्गेनाइज होता है. सम पीपल नाउ टॉक्स अबाउट इस्लामिक इकोनॉमिक फोरम, सम पीपल टॉक अबाउट नाउ इंटरनेशनल इकोनॉमिक फोरम. बट हमारी जगह कहीं पर भी नहीं है. हिंदू लोगों का कोई इकोनॉमिक फोरम पूरी दुनिया के अंदर में नहीं है. ये WHEF जो फोरम हुआ है और 1.5 साल के अंदर में जिस प्रकार से लोगों ने रेस्पॉन्ड किया है, आई कैन से विथ कॉन्फिडेंस कि इन कमिंग 10 ईयर्स आप देखेंगे कि दुनिया के अंदर में नेटवर्किंग के लिए, मार्केट एक्सेस के लिए, क्रेडिट एक्सेस के लिए, अपॉर्चुनिटीज के लिए ये फोरम जो है एक बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है. हमारी बैंकॉक कॉन्फ्रेंस के अंदर में जब हमारे बिजनेस डेलीगेट्स आपस में मिल रहे थे, 10 से 15 MOU साइन हुए. हांगकांग के अंदर में कई MOU साइन हुए. हमारे साउथ से, केरला से 40 डेलीगेट्स. Nowadays, you know, Kerala is facing lot of problems. We are the producer, we are the consumers, but traders are other communities, and they are taking all the benefits due to our weakness, because we have no any platforms.
सो दिस इज द फर्स्ट प्लेटफॉर्म WHEF जो पूरे देश के अंदर में और दुनिया के अंदर में काम कर रही है. आप यू जॉइन हैंड्स विथ इट. आप देखेंगे कि हमारी फ्यूचर जनरेशन हो सकता है, इट इज ए लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट, इट इज नॉट ए शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट. हमारी जो आने वाली जनरेशन है वो इसका बेनिफिट ले पाएगी. आप इसको ज्वाइन करें. और दिल्ली की जो कॉन्फ्रेंस होने वाली है 21, 22 एंड 23 नवंबर में, उसमें आप ज्वाइन करें. वेरी नॉमिनल डेलीगेशन फीस हम लोगों ने रखी है, ओनली 15,000 रुपीज़. क्योंकि आज जानते हैं होटल अशोका में ऑर्गेनाइज करने का बहुत बड़ा एक्सपेंडिचर्स है. हमें वहाँ ऑर्गेनाइजिंग कमेटी को भी काफ़ी कलेक्ट करना पड़ रहा है. ओनली 15,000 हमने डेलीगेट फीस रखी है. वर्ल्ड हिंदू इकोनॉमिक फोरम के जो मेंबर बनना चाहते हैं ऑनलाइन जाके अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं हमारी वेबसाइट के अंदर में जाके. आवर एडमिशन फीस इज 15,000 एंड आवर एनुअल सब्सक्रिप्शन इज 15,000. हमारा पोर्टल और वेबसाइट बनने जा रहा है जहां पर हम पूरे दुनिया के बिजनेसमैन को जोड़ने जा रहे हैं, नेटवर्किंग डेवलप कर रहे हैं, अपॉर्चुनिटीज के बारे में हम उसमें सारी इंफॉर्मेशन देंगे. मार्केट एक्सेस और क्रेडिट एक्सेस के अंदर उसके अंदर में हम बात करने वाले हैं. सो दैट आई होप दैट मतलब इन कमिंग डेज हैदराबाद के लोग, मिस्टर कुमार जिनके एफर्ट से हम आज यहाँ पर जमा हुए हैं, उन्होंने बहुत शॉर्ट नोटिस के अंदर में 15 दिन पहले जब मैं उनसे मिलने के लिए यहाँ पर आया, उन्होंने कहा कैसे लोग आपको चाहिए. मैंने कहा भीड़ नहीं चाहिए, हमें बहुत अच्छे बिजनेसमैन, इंडस्ट्रियलिस्ट, एजुकेशनिस्ट, प्रोफेशनल्स हमें यहाँ पर चाहिए. और उन्होंने 15 दिन के अंदर में इतना बड़ा शो यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया है. और उनकी कमिटमेंट और आप लोगों की प्रेजेंस को देख के मैं कह सकता हूँ कि हैदराबाद विल प्ले एन इम्पोर्टेंट रोल फॉर फॉर्मेशन ऑफ दिस WHSC. थैंक यू वेरी मच. We would like to invite Dr. M.S. Prasad, who was former Special Chief Secretary.